Oh, mais il crève le bébé là. Ah, il a vomi. Il s'étouffe de larmes. Mais c'est un enfer. Ça me fait de la peine. Il me fait de la peine. C'est horrible, arrêtez ça là. Il me fait de la peine, le bébé. Mais ça me donnerait presque envie d'avoir des enfants. Je rigole. Je rigole. Je rigole. Je rigole. Je rigole. Je rigole. C'est une horreur, c'est une horreur. C'est une horreur. C'est un supplice, on sait pas s'il s'en sort ou pas le bébé. On n'a aucune info. Ah, j'ai retrouvé mon autre partie de bracelet. Ouais, ils ont mis la playlist en entier, c'est bon, on n'en peut plus là.